A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Yie se Ziouc Jiem En orqc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx juangc jienv porv mengh yaac hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac yiem naaiv dienx taaih. Ih hnoi mbuo daaih taux Laauc Yaangh Sou 11 zaang 13 yiemc mingh taux 12 zaang da'nyeic yiemc. Laauc Yaangh Sou 11 zaang 13 yiemc mingh taux 12 zaang da'nyeic yiemc. Ndaangc mbuo jiez gorn porv mengh naaiv douc Ging-Sou, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv ginv m'zing daux gaux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng porv mengh naaiv douc Ging-Sou orqc, bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih taaih meih. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en bun yie mbuo juangc jienv yiem naaiv porv mengh Ging-Sou. Yie mbuo qiemx zuqc Singx Lingh benx yie mbuo nyei fin-saeng porv mengh naaiv douc Ziouv nyei zien leiz oc, Ziouv aac. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh. Tov meih Ziouv gunv jienv dorh yie, bun yie haih porv mengh duqv nqaengc, haih maaih waac porv duqv bieqc hnyouv, weic bun muangx nyei lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv yaac bieqc hnyouv. Dongh yie mbuo maiv bieqc hnyouv nyei dorngx, aqc duqv bieqc hnyouv nyei dorngx, Ziouv aac, tov Ziouv nyei Singx Lingh benx fin-saeng korv-lienh porv mengh njaaux yaac dorh yie mbuo oc. Weic zuqc yie mbuo baamh mienh nyei waac aqc duqv porv mengh duqv nzengc Ziouv nyei zien leiz. Mv baac yie mbuo sienx gorngv Singx Lingh ganh oix tengx yie mbuo mengh baeqc yaac bieqc hnyouv dongh yie mbuo qiemx zuqc bieqc hnyouv nyei dorngx, dongh yie mbuo qiemx zuqc hiuv nyei dorngx. Tov Singx Lingh koi hnyouv, bun hnyouv gaengh yie mbuo nqoi zipv Ziouv nyei zien leiz, tengx dongh muangx nyei caux porv mengh nyei yietc zungv lomh nzoih hlo faaux, lomh nzoih souv wuonv, lomh nzoih bieqc hnyouv taux Ziouv Ging-Sou nyei waac. Yie mbuo laengz zingh meih ih hnoi yie mbuo jiez gorn hnangv naaiv. Tov Ziouv tengx dorh yie mbuo oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi nyei hoc-dauh se mbuo oix gorngv taux da'nyeic nyungc zuqc kouv nyei sic ndau dongz duqv seix haic. Mbuo yiem jienv biomv da'luoqc caux da'cietv norm nzatc nyei ziangh hoc, se maaih da'nyeic nyungc zuqc kouv nyei sic, se ndau dongz duqv seix haic. Laauc Yaangh Sou 11 zaang 13 yiemc Ging-Sou gorngv, dongh wuov norm ziangh hoc ndau dongz duqv seix haic. Wuov norm zingh 10 gouv nyei yietc gouv ziouc mbaang, yaac maaih 7000 dauh mienh laaix ndau dongz zuqc daic. Zengc njiec wuov deix za'gengh gamh nziex haic, ziouc ceng yiem tin-dorngh nyei Tin-Hungh. Daic nyei mienh liemh jienv dongh zinh ndaangc zuqc daix daic wuov deix se yiem lungh ndiev nyei biei gouv nyei yietc gouv, aengx maaih nqa'haav buo gouv nyei yietc gouv, caux yiem naaiv deix 7000 dauh. Naaiv deix Ziouv Yesu ganh gorngv, se gorngv Tin-Hungh maiv bun wuov deix hnoi-nyieqc zoqc njiec deix, maiv maaih haaix dauh duqv maengc cuotv. Se weic Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh ninh cingx daaih oix bun wuov deix hnoi-nyieqc zoqc njiec. Matv^taai Sou 24 zaang 22 yiemc. Naaiv se gorngv taux ndau dongz yiem Ye^lu^saa^lem Zingh hnangv, dongh Ziouv Yesu zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax caux nangh daaih nyei ziangh hoc liemh zeih ndau dongz seix nyei. Mangc Matv^taai Sou 28 zaang da'nyeic yiemc caux mangc Matv^taai Sou 27 zaang 51 taux 52 yiemc. Maaih 7000 dauh mienh laaix ndau dongz zuqc daic. Naaiv se dongh gan Giduc nyei win-wangv wuov deix mienh. Laauc Yaangh Sou 11 zaang 14 yiemc. Da'nyeic nyungc zuqc kouv nyei sic jiex liuz aqv. Da'faam nyungc oix taux siepv aqv. Da'nyeic nyungc jiex liuz, da'faam nyungc oix taux siepv. Maiv gunv maiv zeiz liemh zeih mv baac oix taux siepv. Da'faam nyungc zeqc naanc se maiv zeiz biomv da'cietv norm nzatc, se dongh buangh kouv naanc nyei ziangh hoc jiex liuz, bieqc 1000 hnyangx. Biomv da'cietv norm nzatc se gorngv taux siec dauh mienh yiem 12 caux 13 zaang. Da'faam nyungc kouv nyei sic se dongh Saadaan zuqc zunc njiec naaiv baamh gen. Naaiv deix sic mbuo oix duqv buatc yiem 12 zaang 12 yiemc. Da'cietv dauh fin-mienh biomv nzatc yiem tin-dorngh nyei gaengh nqoi, yiem jienv domh kouv naanc caux buangv domh zeqc naanc nyei ziangh hoc. Naaiv deix sic duqv orn Giduc mienh dongh corc yiem jienv nyei naaiv norm baamh gen. Ninh mbuo duqv nqaapv jienv yienx mi'aqv. Nqa'haav jiex mingh 7 hnyangx, nziex ninh mbuo haih namx hnyouv mv bei. Maiv gunv gorngv ziangh hoc se 4 hnyangx hnangv, mv baac gauh hniev jiex se yiem nqa'haav wuov douc. Weic yie ganh nor, kouv jiex nyei ziangh hoc se dongh yiem ndie-sai biauv 4 hnoi nyei dorngx. Weic naaiv yie yaac qiemx zuqc maaih mienh daaih orn hnyouv. Laauc Yaangh Sou 11 zaang 15 mingh taux 18 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Da'cietv dauh fin-mienh biomv ninh nyei nzatc, ziouc maaih qiex camv nyei yiem wuov tin-dorngh gorngv mbui nyei, Ih zanc baamh gen benx mbuo nyei Ziouv, yaac benx ninh nyei Giduc nyei guoqv. Ninh oix yietc liuz gunv taux maanc gouv maanc doic. 16 yiemc. Yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien zueiz jienv ninh nyei weic wuov deix 24 dauh mienh gox ziouc puoqv njiec ndau baaix Tin-Hungh. Laauc Yaangh Sou 11 zaang 17 yiemc. Ninh mbuo gorngv, Zinh ndaangc yiem, ih zanc yiem, Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh aah! Yie mbuo laengz zingh Ziouv weic zuqc ih zanc meih longc meih nyei domh qaqv jiez gorn gunv baamh gen. 11 zaang 18 yiemc. Maanc guoqv mienh qiex jiez haic mv baac meih nouz mienh nyei ziangh hoc taux aqv, yaac taux ziangh hoc siemv daic mingh wuov deix mienh nyei zuiz, aengx ceix zingh nyeic bun meih nyei bou wuov deix douc waac mienh, caux meih nyei baeqc fingx, dongh taaih meih nyei mbuox nyei mienh, maiv gunv zoux hlo fai zoux faix. Ih zanc yaac taux ziangh hoc mietc nzengc dongh mietc baamh gen wuov deix. Biomv da'cietv norm nzatc se gengh longc jienv haic, mienh muoz-doic, bun mbuo haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei mouz deic yiem naaiv buonv sou nyei nqa'haav laai wuov douc, dorh mbuo bieqc taux yietc liuz nyei jauv, dongh gemh jienv nyei sic oix duqv biux mengh cuotv, bun mbuo duqv buatc yaac duqv hiuv. Naaiv se bieqc mingh taux 21 zaang. Cing-Nzengc nyei Singx Lingh duqv biux mengh bun mbuo hiuv taux naaiv deix longc jienv nyei sic. Naaiv douc se benx nzutv zunv longc jienv nyei yietc douc. Naaiv deix sic haih tengx mbuo zunv dingc mbuo hnamv nyei jauv. Da'yietv, maaih qiex camv nyei yiem wuov tin-dorngh gorngv mbui nyei. Naaiv se dongh nqa'haav fin-mienh biomv da'cietv norm nzatc liuz, dongh maeqv da'cietv norm yienx wuov norm ziangh hoc yiem wuov tin-dorngh sekv nzieqc nyei. Biomv da'cietv norm nzatc se biux mengh Tin-Hungh gemh jienv nyei sic lungh ndiev maanc mienh, dongh zuov Ziouv nzuonx daaih nyei mienh oix duqv buatc, se benx njien-youh orn-lorqc haic nyei ziangh hoc. Da'nyeic, ih zanc baamh gen benx mbuo nyei Ziouv, yaac benx ninh nyei Giduc nyei guoqv. Ninh oix yietc liuz gunv taux maanc gouv maanc doic. Naaiv biux mengh gorngv ih zanc naaiv norm baamh gen zuqc Saadaan gunv jienv. Baamh mienh zoux maux ceng-hlo, baamh mienh huin nqaang leih Tin-Hungh go. Ninh mbuo nyei laangh fim waaic jienv njiec, nqa'haav laai nyei hnoi ziouc zuqc dingc zuiz. Ih zanc baamh gen benx mbuo nyei Ziouv, yaac benx ninh nyei Giduc nyei guoqv. Maaih hnoi Saadaan ziouc zuqc suei mi'aqv, weic zuqc Ziouv Yesu Giduc ganh oix nzuonx daaih zoux Ziouv gunv naaiv norm lungh ndiev. Weic zuqc Ging-Sou duqv gorngv mengh haic nyei mbuox mbuo gorngv, lungh ndiev nyei zuangx hungh diex dongh hnyouv caangh laangh, gunv maanc guoqv nyei mienh lomh nzoih daav za'eix, ngaengc Ziouv caux ninh longc youh orn daaih nyei hungh diex. Ninh mbuo gorngv, mbuo oix zuqc cutv dangx ninh mbuo ndoh nyei limc, yaac jaiv nqoi ninh mbuo ndoh mbuo nyei hlaang. Dongh Ziouv Yesu zuqc zorqv nyei ziangh hoc, ninh mbuo gorngv se weic Yesu ki Tin-Hungh, Me^si^yaa, dongh longc youh orn daaih. Zinh ndaangc sienx daauh baan wuov deix Giduc bieqc hnyouv gorngv naaiv se benx baamh gen mienh zuqc dingc zuiz nyei jauv aqv. Ninh mbuo duqv gorngv taux yiem Singx Nzung Sou da'nyeic zaang, dongh Giduc mienh buangh zuqc mienh zoux hoic wuov zanc. Se gorngv mangc Gong-Zoh da'feix zaang 23 taux 26, aengx mangc Singx Nzung Sou da'nyeic zaang da'juov yiemc gorngv, meih ziouc longc hlieqv-biaav mborqv ninh mbuo huv, yaac zong ninh mbuo hnangv zong nie-morh huv muonc nzengc nor. Yiem Laauc Yaangh Sou 19 zaang mbuo ziouc oix duqv mangc gauh muonc deix taux naaiv deix jauv. Da'faam, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien zueiz jienv ninh mbuo nyei weic wuov deix 24 dauh mienh gox ziouc puoqv jiex ndau baaix Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv, Zinh ndaangc yiem, ih zanc yiem, Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv weic zuqc ih zanc meih longc meih nyei domh qaqv jiez gorn gunv baamh gen. Naaiv za'gengh biux mengh taux gorngv yiem tin-dorngh heuc jienv ceng Ziouv weic zuqc ninh mbuo nzuonx daaih zoux Ziouv gunv naaiv norm lungh ndiev. Ei jienv dongh mbuo daux gaux nyei waac yiem Matv^taai Sou 6 zaang 10 yiemc gorngv, Tov bun meih zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux. Tov bun yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc ei meih nyei eix cuotv daaih, hnangv yiem tin-dorngh nyungc-nyungc ei meih nyei eix cuotv daaih nor. Da'feix nyungc, maanc guoqv mienh qiex jiez haic. Naaiv biux mengh bun mbuo buatc gorngv baamh mienh nyei hnyouv za'gengh ngaengc haic. Ninh mbuo nyei hnyouv ngaengc ziouc doix-dekc Tin-Hungh. Baamh mienh nyei loz-hnyouv loz-maengc se maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv se dongh Baulo gorngv hnangv naaic, haaix dauh kungx hnamv taux baamh mienh zoux nyei sic, wuov dauh benx Tin-Hungh nyei win-wangv, weic zuqc ninh maiv ei Tin-Hungh nyei leiz-latc. Zungv maiv haih ei jienv zoux, ei ganh nyei hnyouv hanc zoux wuov deix maiv haih zoux horpc Tin-Hungh. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih dingc baamh mienh zoux nyei zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ei baamh mienh nyei hnyouv zoux maiv horpc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo ei baamh mienh nyei hnyouv, mbuo ziouc zuqc Tin-Hungh dingc zuiz aqv. Da'hmz, maanc guoqv mienh qiex jiez weic zuqc meih nouz mienh nyei ziangh hoc taux aqv. Maaih mienh camv nyei zuqc nduov gorngv Tin-Hungh maiv dingc mienh nyei zuiz weic zuqc mienh zanc-zanc zoux longx nyei jauv, mv baac gengh zien nor baamh mienh gunv zoux gunv waaic jienv njiec. Da'luoqc, taux ziangh hoc siemv daic mingh wuov deix mienh nyei zuiz. Naaiv se dongh maiv sienx wuov deix mienh ziouc zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien siemv zuiz aqv. Da'cietv, aengx ceix zingh nyeic bun meih nyei bou wuov deix douc waac mienh, caux meih nyei baeqc fingx, dongh taaih meih nyei mbuox wuov deix, maiv gunv zoux hlo fai zoux faix. Giduc mienh duqv yiem jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien duqv zipv zingh nyeic ei dongh mbuo duqv buatc nyei ningv yiem wuov deix 24 dauh mienh gox wuov deix. Yiem naaiv norm dorngx se gorngv taux yiem Ging-Sou loz-ngaengc waac caux yiem buangh domh kouv naanc nyei ziangh hoc wuov deix mienh, liemh jienv daic mingh aengx nangh daaih daauh baan wuov deix mv baac ziangh hoc se maiv fih hnangv. Da'betv, ih zanc yaac taux ziangh hoc mietc nzengc dongh mietc baamh gen wuov deix. Mbuo sienx gorngv naaiv liemh baamh mienh caux Saadaan. Bide gorngv jienv yiem 1 Bide 5 zaang 8 yiemc gorngv, Oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv. Meih mbuo nyei win-wangv, mienv nyei hungh, hnangv sienh nor njunh jienv mingh mingh daaih daaih lorz mienh ngaatc nyanc. Ih zanc mbuo daaih taux Laauc Yaangh Sou 11 zaang 19 yiemc. Laauc Yaangh Sou 11 zaang 19 yiemc. Wuov zanc yiem wuov tin-dorngh, zaangc Tin-Hungh nyei biauv ziouc koi nqoi mi'aqv. Yaac mangc duqv buatc Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv gu'nyuoz. Wuov zanc borngz mba'lingc njapc-njapc nyei, maaih ziex nyungc qiex mbui, borngz mba'ong paengx-paengx nyei ndau dongz, yaac duih domh borqc njiec. Yietc nzunc dongh mbuo aengx buatc zaangc Tin-Hungh nyei biauv se yiem Ye^lu^saa^lem Zingh. Mbuo yaac sienx dingc gorngv naaiv norm dorngx se yiem wuov tin-dorngh nyei zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Mose zoux zaangc Tin-Hungh nyei biauv se ei jienv yiem wuov tin-dorngh nyei mouz zeiv hnangv. Wuov zanc yiem wuov tin-dorngh zaangc Tin-Hungh nyei biauv ziouc koi nqoi mi'aqv. Eix leiz se Tin-Hungh ganh dingc I^saa^laa^en Mienh koi nqoi beiv taux buoqc zaangc nyei jauv caux goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv. Naaiv deix yietc zungv se nuqv taux I^saa^laa^en Guoqv, weic zuqc Giduc Mienh maiv maaih zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Ndorqc caux koi zaangc Tin-Hungh nyei biauv yiem wuov tin-dorngh se lengc jeiv gorngv taux I^saa^laa^en Mienh. Yaac mangc duqv buatc Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv gu'nyuoz, bun mbuo jangx taux Tin-Hungh dongh laengz ngaengc waac yaac ei jienv ninh laengz nyei waac zoux. Ninh laengz nyei waac bun taux I^saa^laa^en Mienh zungv maiv bungx ndortv. Ih zanc Ziouv oix caux ninh mbuo liepc jiez siang-ngaengc waac, se ninh oix zorqv ninh nyei leiz-latc fapv jienv ninh mbuo nyei mba'nziu gorn, yaac fiev jienv ninh mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Mangc Ye^le^mi 31 zaang 31 yiemc faaux 34 yiemc, Hipv^lu 8 zaang 8 taux 13 yiemc. Wuov zanc borngz mba'lingc njapc-njapc nyei, maaih ziex nyungc qiex mbui, borngz mba'ong paengx-paengx nyei ndau dongz, yaac duih domh borqc njiec. Naaiv se gorngv taux dongh nqa'haav hingv oix siemv zuiz nyei jauv. Ih zanc mbuo aengx daaih taux 12 zaang Mbuo bieqc daaih taux 12 zaang hoc dauh gorngv m'sieqv dorn caux jiu-hungh. Yiem naaiv Laauc Yaangh Sou 12 zaang, mbuo oix mangc taux m'sieqv dorn caux jiu-hungh. Naaiv zaang nyei hoc dauh se gorngv taux dongh Saadaan zuqc zorh njiec baamh gen nyei ziangh hoc. Ninh oix caux I^saa^laa^en Mienh mborqv jaax gorngv taux siec dauh ga'naaiv. 12 mingh taux 13 zaang, yiem biomv da'cietv norm nzatc caux buangh domh kouv naanc nyei ziangh hoc. Maiv gunv gorngv biomv da'cietv norm nzatc dorh mbuo jiex domh kouv naanc caux 1000 hnyangx bieqc taux yietc liuz nyei wuov norm dorngx, mv baac corc maaih deix muonc nyei dorngx maiv duqv gorngv taux. Jiez gorn 12 zaang se gorngv taux yiem buangh domh kouv naanc nyei ziangh hoc, maaih siec dauh ga'naaiv cuotv daaih hoic mienh, maaih Tin-Hungh nouz zuiz nyei siec norm bunh duqv dox njiec. Mbaa^mbi^lon domh zingh mbaang. Yiem jiex daaih wuov zaang da'yietv wuov yiemc duqv gorngv taux ndorqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Yiem naaiv norm baamh gen taux 11 zaang nyei nqa'haav laai wuov yiemc gorngv taux yiem wuov tin-dorngh zaangc Tin-Hungh nyei biauv ziouc koi nqoi. Gengh zien nor se benx naaiv zaang nyei jiez gorn waac aqv. Naaiv deix siec dauh ga'naaiv se beiv ziex dauh mienh caux ziex nyungc cuotv daaih nyei sic, baamh gen caux yiem lingh wuonh wuov bung, zoux hlo nyei mienh caux guoqv zaangc. Se gorngv naaiv deix sic za'gengh funx dingc benx haaix nyungc nor, ziouc tengx mbuo hungh hec bieqc hnyouv naaiv buonv Laauc Yaangh Sou aqv. M'sieqv dorn I^saa^laa^en Mienh, mbuo mangc da'yietv dauh ziouc tengx mbuo bieqc hnyouv naaiv deix jauv-louc. Longc jienv jiex dongh mbuo oix porv mengh naaiv buonv Laauc Yaangh Sou, eix leiz dongh gorngv taux da'yietv naaiv dauh mienh. Yie sienx gorngv naaiv dauh m'sieqv dorn se beiv hnangv forv-zeih dorh mbuo haih bieqc hnyouv naaiv buonv Laauc Yaangh Sou. Ih zanc mbuo mangc taux Laauc Yaangh Sou 12 zaang da'yietv taux da'nyeic yiemc Ging-Sou gorngv, Aengx maaih nyungc mbuoqc horngh nyei domh jangx-hoc yiem wuov lungh hinc cuotv daaih. Maaih dauh m'sieqv dorn, ninh nyei zorng-zuqv se mba'hnoi, hlaax yiem ninh nyei zaux-ndiev, m'nqorngv yaac ndongx jienv 12 norm hleix zoux ningv. Da'nyeic yiemc, wuov dauh m'sieqv dorn maaih jienv sin, ndutv sin nyei ziangh hoc taux, ninh mun duqv kouv haic, ziouc heuc. Longc jienv nyei dorngx se, naaiv dauh m'sieqv dorn se haaix dauh? Ei Catholic wuov jauv nyei mienh porv mengh nor, naaiv dauh m'sieqv dorn se Cing-Nzengc Sieqv Maa^li^yaa. Mv baac gan Protestant wuov jauv maaih deix yaac hnangv naaic nor funx. Ih zanc gauh camv nor porv mengh taux naaiv dauh m'sieqv dorn se beiv taux gitv-gitv lungh ndiev nyei Giduc Mienh. Protestant gauh camv porv mengh nyei naaiv dauh m'sieqv dorn se beiv taux gitv-gitv lungh ndiev nyei Giduc Mienh. Maaih liepc daaih weic m'sieqv dorn nyei gorn hnamv taux ganh se dongh naaiv dauh m'sieqv dorn aqv. Naaiv dauh m'sieqv dorn maaih jangx-hoc biux mengh gorngv ninh dongh haaix dauh se mba'hnoi, hlaax caux hleix. Naaiv deix se I^saa^laa^en dongh Yosepv nyei mbeix. Yiem Tin Deic Douh 37 zaang da'juov mingh taux da'ziepc yiemc gorngv, nqa'haav Yosepv aengx mbeix buatc nzunc, yaac gorngv bun ninh nyei gorx mbuo muangx. Ninh gorngv, Yie aengx mbeix buatc naaiv nzunc yie buatc mba'hnoi caux hlaax caux 11 norm hleix yietc zungv baaix yie. Ninh aengx gorngv naaiv norm mbeix bun ninh nyei die, ninh nyei gorx mbuo muangx. Ninh nyei die gorngv hemx ninh, Naaiv haaix nyungc mbeix laeh? Meih hnamv daaih meih nyei maa caux yie caux meih nyei gorx mbuo yietc zungv oix zuqc puoqv njiec taux ndau baaix meih? Tin Deic Douh 37 zaang da'juov mingh taux da'ziepc yiemc. Yaakopv porv mengh gorngv mba'hnoi, hlaax caux hleix se beiv taux ninh ganh. Laasen caux Yosepv nyei gorx mbuo, ninh mbuo yietc zungv puoqv njiec ndau baaix ninh. Maiv gunv Laasen zungv guei seix mi'aqv. Naaiv dauh m'sieqv dorn zoux jangx-hoc yiem wuov lungh hinc cuotv daaih, maiv gunv ninh zoux nyei gong yiem naaiv norm baamh gen. Weic naaiv ninh se zoux norm jangx-hoc hnangv maiv zeiz benx dauh m'sieqv dorn. Ninh zoux nyei gong se gorngv taux I^saa^laa^en Mienh, weic zuqc Giduc cuotv seix yiem I^saa^laa^en Fingx. Yiem jiex Yesu cuotv seix zipv nyei ziangh hoc gauh camv nor, mienh longc I^saa^yaa 9 zaang 6 yiemc caux ganh yiemc gorngv taux Ziouv Giduc cuotv seix nyei jauv-louc. Naaiv yiemc gorngv taux Ziouv Giduc cuotv seix maiv zeiz gorngv taux mbuo, mv baac gorngv taux I^saa^laa^en. I^saa^yaa 9 zaang 6 yiemc: Weic zuqc maaih dauh gu'nguaaz weic yie mbuo cuotv seix, maaih dauh dorn ceix bun yie mbuo. Ninh duqv hungh lingc gunv yie mbuo. Ninh yaac duqv mbuox heuc Mbuoqc Horngh nyei Caangh Laangh Mienh, Henv Haic nyei Tin-Hungh, Yietc Liuz Yiem nyei Die, Baengh Orn nyei Hungh, Dorn. Dongh I^saa^yaa gorngv weic yie mbuo naaic se haaix dauh? Giduc Mienh fai? Maiv zeiz, mv baac se weic I^saa^laa^en Mienh. Zeiz nyei, I^saa^laa^en gorngv taux I^saa^laa^en Mienh. Ninh maiv zeiz gorngv taux Njoux Ziouv, mv baac gorngv taux duqv lingc gunv nyei mienh. Hungh oix daaih zoux Ziouv ninh mbuo wuov dauh. Maaih dauh gu'nguaaz weic yie mbuo cuotv seix. Peix fuc haic naaiv dauh gu'nguaaz cuotv seix benx dauh baamh mienh, yietc liuz yiem nyei Die ceix bun nyei. Ninh duqv hungh lingc gunv yie mbuo. Naaiv maiv zeiz gorngv taux Njoux Ziouv, mv baac gorngv taux oix daaih wuov dauh hungh. Naaiv deix sic oix duqv buatc yiem Laauc Yaangh Sou. Ninh yaac duqv mbuox heuc Mbuoqc Horngh nyei Caangh Laangh Mienh, Henv Haic nyei Tin-Hungh, Yietc Liuz Yiem nyei Die, Baengh Orn nyei Hungh, Dorn. Taux Ziouv Yesu daaih zoux Ziouv gunv mienh wuov zanc, lungh ndiev ziouc duqv taaih-baengh. Haaix zanc dongh zuangx mienh gorngv taaih-baengh aqv loh, maiv zeiz gamh nziex aqv. Wuov zanc ninh mbuo ziouc liemh zeih zuqc mietc, hnangv m'sieqv dorn liemh zeih mun gu'nguaaz nor, maiv haih biaux maiv ndutv. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa 5 zaang 3 yiemc. Kungx Giduc Mienh hnangv haih bun lungh ndiev duqv taaih-baengh, weic zuqc ninh zoux baengh orn nyei hungh dorn. Dongh I^saa^yaa gorngv weic zuqc maaih dauh gu'nguaaz weic yie mbuo cuotv seix. Ninh gorngv taux I^saa^laa^en Mienh se dongh Yosepv duqv gorngv jienv yiem naaiv buonv Laauc Yaangh Sou nyei jauv aqv. Fiev Hipv^lu nyei mienh gorngv, mienh mengh mengh nyei hiuv duqv mbuo nyei Ziouv cuotv seix benx Yu^ndaa Fingx. Mose gorngv sai mienh nyei jauv wuov zanc, ninh liemh maiv tih yietc joux Yu^ndaa Fingx. Hipv^lu Sou 7 zaang 14 yiemc. Baulo yaac duqv fiev jienv yiem Lomaa Sou gorngv, ninh mbuo se I^saa^laa^en Mienh, dongh Tin-Hungh ginv daaih benx ninh nyei naamh nyouz. Ninh mbuo duqv buatc ninh hinc cuotv nyei njang-laangh. Tin-Hungh duqv caux ninh mbuo laengz jiex camv nyungc ngaengc waac, yaac bun leiz-latc ninh mbuo. Ninh mbuo hiuv duqv hnangv haaix nor zaangc Tin-Hungh, yaac zipv liuz ninh laengz nyei waac. Ninh mbuo se zoux maaih mengh dauh wuov deix ong-taaix nyei zeiv-fun. Giduc cuotv seix benx baamh mienh yaac yiem ninh mbuo nyei buonv cuotv daaih. Zuangx mienh oix zuqc yietc liuz ceng Tin-Hungh, dongh gunv maanc muotc wuov dauh. Lomaa Sou 9 zaang 4 mingh taux 5 yiemc. Baulo gorngv taux I^saa^laa^en wuov zanc ninh gorngv, I^saa^laa^en se haaix dauh? Dau nyei waac se, Giduc cuotv seix benx baamh mienh yaac yiem ninh mbuo nyei buonv cuotv daaih. Wuov dauh Saa^maa^lie muangx gorngv nyei waac zien nyei dongh ninh gorngv, Meih Yiutai Mienh fungc tov yie Saa^maa^lie m'sieqv dorn bun wuom meih hopv? Weic zuqc Yiutai Mienh maiv caux Saa^maa^lie Janx jiu tong. Yo^han 4 zaang 9 yiemc. Mbuo doqc yiem Mikaa 5 zaang 2 mingh taux 3 gorngv, Ziouv gorngv, Mbetc^le^hem E^faa^taa aah! Yiem Yu^ndaa nyei bungx-buonc mbu'ndongx meih se yietc norm faix nyei mungv. Mv baac yie oix bun dauh yiem meih cuotv daaih weic yie. Ninh oix gunv I^saa^laa^en. Ninh nyei gorn nyuonh se loz-hnoi, se yiem loz-hnoi dongh cor wuov daaih. Hnangv naaic, Ziouv oix zorqv ninh nyei baeqc fingx jiu bun ninh nyei win-wangv, zuov taux mun gu'nguaaz wuov dauh m'sieqv dorn yungz ninh nyei dorn. Taux wuov zanc ninh nyei dorn zengc njiec nyei gorx-youz duqv nzuonx daaih caux I^saa^laa^en Mienh gapv jienv yiem. Peix fuc haic ninh yiem Mbetc^le^hem Mungv cuotv seix mv baac ninh nyei gorn nyuonh se yiem loz-hnoi. Ndutv sin nyei ziangh hoc taux, ninh mun duqv kouv haic. Naaiv nyungc beiv nyei jauv se gorngv taux I^saa^laa^en Mienh. Yiem I^saa^yaa 66 zaang da'7 yiemc mingh taux da'8 yiemc gorngv, Yie nyei cing-nzengc zingh se hnangv dauh m'sieqv dorn maiv gaengh mun ninh yungz ndaangc, maiv gaengh mun gu'nguaaz, ninh yungz cuotv dauh dorn. Haaix dauh haiz naaiv nyungc sic? Haaix dauh buatc jiex naaiv nyungc sic? Yietc norm guoqv yietc hnoi hnangv haih cuotv daaih fai? Yietc guoqv mienh nduqc dangh hnangv haih yungz cuotv seix fai? Weic zuqc I^si^on yietv mun ninh yungz cuotv ninh nyei naamh nyouz mi'aqv. Nqa'haav Giduc yiem Mbetc^le^hem cuotv seix liuz, I^saa^laa^en Mienh ziouc haih jiex duqv domh kouv naanc nyei jauv. Nduqc sin nyei ziangh hoc taux, ninh mun duqv kouv haic. Eix leiz se gorngv taux Ziouv Giduc. Weic naaiv mbuo ziouc bieqc hnyouv gorngv naaiv dauh m'sieqv dorn se I^saa^laa^en Fingx, maiv zeiz cing-nzengc sieqv Maa^li^yaa fai haaix dauh m'sieqv dorn, yaac maiv zeiz gitv-gitv lungh ndiev nyei Giduc Mienh. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv naaiv se dongh yiem buangv domh kouv naanc nyei ziangh hoc, Giduc Mienh yaac duqv zipv faaux mingh wuov tin-dorngh mi'aqv. Zeiz nyei I^saa^laa^en Mienh zuqc ging-borqc yaac zuqc zoux hoic yiem Giduc daaih cuotv seix taux ih jaax hnoi. Gengh zien nor, zungv ndaangc Giduc cuotv seix mi'aqv. Weic zuqc Saadaan hiuv duqv gorngv Giduc nyei gorn-nyuonh se yiem naaiv fingx daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic Ziouv Ging-Sou nyei waac bun mbuo hiuv gorngv za'gengh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv njoux lungh ndiev mienh, njoux jiu-baang yaac njoux I^saa^laa^en Mienh, dongh Ziouv ginv daaih lengc jeiv hnamv haic nyei baeqc fingx. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo, bun mbuo benx Ziouv njoux nyei mienh. Laengz zingh Ziouv dongh hnoi mbuo juangc jienv hoqc hiuv naaiv deix Ziouv nyei zien leiz. Mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Ndaangc mbuo oix dingh njiec oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv ginv m'zing daux gaux. Tov Ziouv tengx mbuo haih bieqc hnyouv camv jienv mingh wuov douc. Dingc hnoi mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv yiem da'faam yiemc jiez gorn aengx mangc mingh. Weic naaiv ndaangc mbuo dingh njiec nyei ziangh hoc oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv ginv m'zing daux gaux oc. Yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei en bun yie mbuo maaih qangx juangc jienv hoqc hiuv naaiv deix Ziouv nyei zien leiz. Tov Singx Lingh aengx benx fin-saeng porv mengh njaaux jienv mingh bun yie mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux taux naaiv deix Ziouv nyei zien leiz. Laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en bun yie mbuo maaih qangx juangc jienv hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou oc. Ih zanc yie mbuo dingh njiec tov Ziouv ceix fuqv mouz laanh mienh dongh duqv muangx haiz naaiv deix kuv fienx, bun ninh mbuo hiuv taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, taux Tin-Hungh dingc daaih nyei ziangh hoc caux lungh ndiev baamh gen nyei zeiv oix jiex hnangv haaix, bun yie mbuo mbenc ziangx taux Ziouv daaih nyei hnoi. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Ih zanc yie mbuo dingh njiec tov caux yie dongh yiem tengx yie mbuo bieqc hnyouv yaac nitv fatv meih Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc, dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix kuv fienx. Tov Ziouv caux dongh yiem yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic. Dingc hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有香号，27，编码50000。